Ready? নামটো ক'বচোন। কৰ্ণ বাহাদুৰ লিম্বু। আপুনি ক'ৰ পৰা আহিছে? ইয়াতে বাঘমাৰী। বাঘমাৰী। কেনেকুৱা কি হৈছিলে ঘটনাটো অলপ কওকচোন। কিহৰ পৰা কেনেকৈ হৈ পালে? নাই, মানে পেকেট লাঞ্চ খাইছিলোঁ। হয়। ক'ত খাইছিলে? ইয়াতে এইটো মেডিকেলৰ। আজি মেডিকেলত, মিটিঙত? হয়। তাৰপিছত কি কি হ'ল? নাই, তাৰপিছত বমি আহিছে, ডিচেণ্ট্ৰি হ'ল। ডক্টৰে আবেলিৰ পৰা। ডক্টৰে চাইছেনে? অঁ, চাইছে। আপুনি ইটোৰ আগত বা এইটো পেকেজ খোৱাৰ পিছত কিবা খাইছিলে নেকি? নাই, একো খোৱা নাই। এইটো খোৱাৰ কাৰণে হৈছে মানে? অঁ, এইটো খোৱাৰ কাৰণেই হ'ব। ডক্টৰে চাইছে? চাইছে। ডক্টৰে কি বুলি কৈছে? কিহৰ কাৰণে হৈছে? ফুড পয়জন বুলি কৈ আছে। Robinson Milik. Dak Upper Taralangso. Kecholong mane pini lahai program hai jutdet pen hem chevangji pu ahut la isi lunch packet cholo he. Mane dak kangcher ongsi chodunlo an hem kele pen amat dunlo si at he. Mai ning vangveret an pok ta damveret ya lo. Nangsaphrang ke ako la ta lunch packet cho he. Hala abang ke la kene truck pen van he. Hala abang ke la-an thangthe he. Phela kene la bhaji an bhaji he. La cho pen. Masi he. Neli gastric dawai ta juno sitame, nangtan ong ong ma aphi ke mathalo mane aju dinglen lang apot. Hospital dam joise keme pusi neli hospital dam. Mane onerlo la dak CM a-program along mane duty nangkedun ayan lo he. Duty nangkedun pen anerlo la lunch packet nangkeron atum gari pen vanglo. Anke an chir ongpo masi lunch packet cho-en dunlo, an lang ebong lo he. An la kecho pen mane 2-3 ghonta pen thangthe amat la duty kejut pen hem chevanglo la pen ke vomiting chengphirlo. Anke hem lerok abang ke vomiting pen lason paikhana hedi latrine he. Ekdom pu paikhana dobom ta lapu vomiting bom ya lo. Anke halaso lunch packet along ke an ka bhaji pen vuti. Halason la pepene hormu ke mix do. Pene la pulo, grape akreng haihui. Lason jo. Thangta choche. Oh, kalang. Che suspect dam ke lalo he. La kecho pen bon pu.